Ilitum along ex MAC Sir Resu Singnar, alangliphan sitame katuk aphan ke lagi sini. Lapen alangliphan sitame Karbi Anglong pachun pachun. Lapen ladak JSA mane Japralangso School Association, alangli president ke atum ke banyak lagi masih chini. Borsari Teron. Lapen alangliphan sitame Karbi Anglong pen pachun pachun. Lapen lason athak, ini kalau lagi sudah muncul, Sir Dilip Bhat, alangliphan itu apa yang kita lihat di sini. Lapen alangliphan sitame mang itu, Kita probably akan terus sama sama akan jalan. Tentu hal kecil deh. Bisa ngomong, dia berapa, dia berapa, apa. Anjir baru, jadi baru, ada yang patah tinggi. Jadi program, waktu pun satu kali masih mulai itu, ini satu pun dia akan kecil dan ajak tim, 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 dan ini untuk melakukan isi karo, isi karo minggu lagi di rock ini. Nama sila rumah kecil sih loh, jadi saya bukti prepare prepare. Kita langsung prepare, kita langsung prepare, kita tahu dulu kalau masih itu kita tahu orang mau tanya dulu. Angka berapa? Lahenlo, hini. Ongte ba eson, angdeng, atum, Donald National, katalon ponji aphan, CSN pen kepachun ponji aphan, sai angdeng lo osi, pini aphan isi nangke, reception committee, CSN amei, atau ponji, bangso, atau tadi, bangso, apor di, ya. Pini dak kesengpon nangkok alamthe abang lahelo, non kevangbom ingdeng 33 Zonal Festival padoponpo. Lasi laso padopon along ilitum kadokave kacherak kachito lapen mesen me-et pen kosonsi pachunpon nangma, laso alamthe aputhak ardi piponsi nelitum chingvaiponlo. Lasi pini nelitum Central Committee pusitame nelitum ning aronglo, lapen alangtum aphan nelitum Central Committee ahin pen sitame alangtum aphan arnam ahuang hangpi isi keklem kedam mesen me-etji aphan ardi pidunlo. La ke-ongdung unit atum abang ke non ke pate ahin abang ke aphai jom si aphansi ponlonglo. Jasemet tendeng sumpot adori pen tengbok si nanglitum la Central Committee hui pen si kerapji pate hala ati pate non ke toidun jasi aphan pini awas sai doji ma. Ahokpet abang lahenlo, je nelitum haladak pen abang ke anuttin aro arim aphan pachetang lapji wajat ason an abang nelitum un-e, lasi ladak abang la zonal atumsi chethan ponbom, chimun ponbomsi dam nangpo. Lapen ke akenangsot abang lahenlo, je ilitum along sitame tendeng sumpot alon dojep pen kevangji si nelitum abang ke kachiningrilo. So, pini nelitum ladak zonal along pin kam amei kechengpon. Kechengsi abang ke nanglitum la kapachethang ason chom atum aphan nelitum tiripi lapen anparta ladak Tirikam Amei lapen dak zonal a president secretary atum kadokave apharman pen neli nanglitum aphan pachethang ason chom atum aphan kardom pilo, kardom. Si lahelo, pini ladak kesengpon nangkok alamthe abang lahelo, non kevangbom ingdeng 33 Zonal Festival padoponpo. Lasi laso padopon along ilitum kadokave kacherap kachetu lapen mesen me-et pen kosonsi pachunpon nangma, laso alamthe aphuthak ardi piponsi nelitum chingvaiponlo. Lasi pini nelitum Central Committee pusitame nelitum ning aronglo, lapen alangtum aphan nelitum Central Committee ahin pen sitame alangtum aphan arnam ahuang hangpi isi keklem kedam mesen me-etji aphan ardi pidunlo. La ke-ongdung unit atum abang ke non ke pate ahin abang ke aphai jumthip asonsi ponlonglo. Jasemet Tendeng Sumpot adori pen chengbok, si nanglitum la Central Committee hui pen isi kerapji pate hala kachepate non ketoidun FC aphan pini awas sai dojin. Ahokpet abang lahelo, je nelitum haladak pen abang ke anuttin aro arim aphan pachetanglapji pu ajat ason an abang nelitum un-e, lasi ladak abang la zonal atumsi chethan ponbom, chimun ponbomsi dam nangpo. Lapen ke akenangsot abang lahelo, je ilitum along sitame Tendeng Sumpot alon dojep pen kevangji si nelitum abang ke kachiningrilo. Non ke pini la ingdeng 33 ladak si hal bang suri pen ta Karbi Riso Rong Aje kachalon ponji, ilitum ahin ta Karbi ason kachiki ponji aphan ko-an ta kachesik pon mate kematha pon dolo. To, te media atum aphan chorolo, lasi dak Nihangdun Suri avar amei pen, laso ingdeng 33, laso Karbi Jutang labangso ketalon ponji aphan pini si nelitum chingvailang, lasi pini aphan akimi la reception ameiphu nangbakponlo, lasi labangso nangbakpon pen labangso akam kepachunji aphan neli ta un-an kaboriji aphansi neli ta klempon. Kebi ponji aphan abang ke nithom aphansi kabor-i. Mane la keping tung lo ilitum ajutang, ilitum ajubal abang ke lake pareng ver nangji. Lasi unit tin atum aphan tame non muhet ta tum dak la chingvai dolo, lasi la zonal atum alanglitum ta chiphuri dampo ba chihumri dampo pulo, alanglitum bor-ipo, lasi pachun gaji aphan abang ke un-an ke tum ta bor-i ponpo, zonal atum ta bor-ipo.